Hage chini Tiprasani leader Devid Murasing bo khwna Aguli ni simi Dehli tinta da bitlangai bo himui thang sinai. Hage bo kok rajak tongmani khoroksa borok no nok nukhung tin ni slam renan ni bo amo tini pairi khatai botong saka khwna di. Tin kisa tin bin nukhung halap dorkon kisa kon chok to gune tin bono pairi kha gamono tini ani last nor malai mang nai amon korek khna kha ang lam rnai jara pharnai nam kobok jaw please nor khna phare kan kan ai sumon sam kali di khna sarma ta dostan bismo Aguli uttor keto kai dei jara nago tom tutui suri lagi ba kisa ani bagai sini Tiprasa ani bagai ya pura sini Tiprasa ni bagai jata kisi sapon sini Tiprasa na thansa khaimana te Tiprasa ni je hamkrai je tuoi me to 75 years so abon kisi sapon sini hamkrai ni kipili je mano abon bagai no kisi suri lagi dia ni hamba Hage Tiprasani leader Sir Devid Bubagra bai malaikha bo Dehli o thangye sini sikang hage Bubagra bo lamo deng mode UP tai Bihar rogo malai bo bai kisa humnai tai lam sokjak nai hinai bo kogrikha tai bini je o agol tolani simi himui thangnani Dehli jora o je movement omono logi rinai hini saka अगर आपको दरकार होगा तो मैं भी आपके साथ बिहार में आना है यूपी में आना है बोलो हम भी आएंगे ठीक है और जो भी है इमोशनल नहीं हम लोगों को जो भी करना है करेंगे हम लोग लेकिन इमोशन नहीं दिमाग से करेंगे और हिम्मत से ठीक है मेरा आशीर्वाद नहीं कैसा आशीर्वाद मैं तो Hage tinta da bitlangai Bangladeshi illegal immigrant Tripura horjak yang tongmani kubuni hasteo horjakpano omono tuyei tai Tiprasa accord khlainani hin chamani 1-2 bosorung thangka tabuk bo khlaijak yang tongkha hake tai separate state no tuyei bo o tinta dabino tlangai bo thangnai Aguli North Gate hake Ostobol Mart ajagani simi bo khwna 10 am ni simi bo himui thang sinai New Delhi jora hage Bubagra bologi tongnai te Tiprasa ro bologi tongnai je nangsak je bini help hayake chubanai hinai Bubagra saka tai bo bini phone number borjak tongo tai bono chubana kha chubai manu lukurogo tai bo bai contact tongna kha tongmano tai bo busuk jora sokya bini tam problem hage bono help khanya kai khlaimano bo bai contact khlaiye bini page o amo phone number o post khlaijak tongo or liya security reason ni bagai hage mainly o jaga nangi tongmani ka tabu nangko gi tongsungmani ka Bangladeshi illegal immigrant o kabangma brung Tripura habai tonghaimani komone hasteo ka horjagi tongmani rutugui Tripura ka horjagi yang tongmani amo belai imported omono hornani hage o dabino bo tlangai bo thangnai movement khlainani hage amono bo samani kabangma je bini live Facebook of Haye jung nukjago Sir Devid Murasing samani omo kabangma wanjibo songrok bono support khaimang ka belai kheno chana hinai omo je illegal Bangladeshi rongni no tui je kabangma problem ung tongmani Tripura wo hake amor no tui kabangma Bubagra somossai togi tongo je Bangladeshi illegal immigrant rongno honani tai kabangma Tiprasa accord tai je separate state rongni samungno khlainani bagai age sani tongphano risiri yang ka tong khlanya hino amti khenyo je Sir Devid Murasing je thangnani nai tongmani agor lini simi New Delhi jora himui kabangma dabino tuyei Tiprasa accord separate state te Bangladeshi illegal immigrant rongno honani bagai hage amo baksa moksu hnimanana ta thanglai simi tonglayu sa sanlai simi tonglayu biko masmaya hai ire ne hage amo mana ma sanani nang manai da tongmanya da tongya nang sani mamang tongya nang bahike olo manai ba hage amo bo simia tai tebo onyo kabangma Tiprasani leader Ranjit Debbarma samung khlai tongmani chung nukjago kabangma Bangladeshi illegal immigrant ni against borno honani bagai je rajyopalok bai malaimani borno memorandum ya farmani tai kabangma BSF Assam Rifle officer rok bai malaimani bo memorandum ya farmani kabangma je Bangladeshi illegal immigrant rok rajya sayateke Tripura hayake Bharat Bangladesh ha ariwo habai tongmani no tuye tai kabangma TTADC haike forest land Tripurani forest land no raija sayateke jaga dokhol khaiye bagan no khai tongmani illegal immigrant phaiye chitagong ni fano ST ro fanong tung SC ro fanong tung amorong ni tuibo bo kok sawo tai kabangma Tiprasa rongni
tui kok sawi tongo age jetabo sar Devid Murasing Aguli ni simi new deal jora himui thangna nai tongmani tinta dabi tui Tiprasa roni hamkrai ni bage noro amno tui tong sanamo chung komini bisingte ke sahari mano je bo thangna nai tongmani amo kaham da hamya age success da no amo nor komini bisingte ke sahar de age amo to odang no nya amo to saimia kabang ma chung amte haino nukjak jak haipeno khlai no tongna nongo amo haise kubiko age noro video no ke like redi tai share khlai di joto Tiprasa ni thani no channel subscribe khadi bell icon click khadi joto no kaham tongbadi thancha tongbadi hambai khulumka tai wish khlai di success ngi fight to hunu sir Devid Murasing